Nyanggra Pilkada Bali, makudang-kudang pangupaya kalaksanayang para calon wiadin simpatisan sajeroning ngruruh suara, sakadi ngawigunayang pamargin pawai ogoh-ogoh rikalaning pangrupukan. Parindikan punika kaosahang prasida ngwutuyang biuta. Nyanggra pamargin Nyepi, soang-soang wewidangan ring Bali sampun midabdabin kawéntenan ogoh-ogoh sané jagi kausung rikalaning pangrupukan. Nanging sapunapi kawéntenané yéning pamargin pangrupukan kadagingin antuk pabuat politik nyanggra pamargin pilgub ring Bali? Sakadi kawéntenan ogoh-ogoh sané kakaryanin nyihnayang kawéntenan silih tunggil partai utawi calon. Punika taler ring pamargin pangrupukan sira ugi wénten sané nganggén atribut partai politik wiadin calon. Ngarepin parindikan punika, anggota DPRD Bali Cok Asmara Putra Sukawati ngaptiang, mangda Panwastu semeken sajeroning ngicén pamidanda yéning sayuwakti wénten pamurug. Kasumekenan puniki dahat kabuatang, sapisanan nambakin kawéntenan biuta pantaraning tim pemenangan wiadin simpatisan paslon. Ini yang memang harus diawasi oleh pengawas pemilu, ya. Saya rasa kalau memang ada ogoh-ogoh atau sarana yang digunakan untuk ogoh-ogoh, misalnya ada baju paslon di sana, saya rasa itu sudah melanggar, karena ini kan ogoh-ogoh merupakan hajatan budaya kita, tidak boleh dicampuradukkan dengan politik, ya kan? Nah, kalau ini terjadi, saya rasa, apa, bisa berakibat benturan. Ini harus dihindari, ini harus dihindari sama sekali. Misalnya sekaa truna A, B, C, Banjar A, Banjar B, Banjar C, dilarang menggunakan atribut paslon tertentu. Nyanggra pamargin Nyepi mangda prasida mamargi antar, para calon kaaptiang ngicén pendidikan politik sané becik majeng krama, nyujur sistem demokrasi Indonesia sané sayan becik. Trimaja, Bali TV.